dakti naitugwi detect khaiwi bono deport khai rohornani saklaijakmano twiwi chwng tini oro kaisa kotorma Uttor Maharanipur bazarni simi Chomoni jora chwng tini oro kaisa naithotok rally khlaikha. Takhuk tei bukhuksong chwng joto saimani tongo je dini simi chwng oro Tripura rajyo Bharat bai merger wngmani simi tini porjonto, even tabuk porjonto, NRC ni kagoj potro kwrwi, document kwrwi bororok tini chini hao hapaiwi, chini manthai segwi, chini chathaino segwi, borok tini oro kotor kotor business khlaiwi, kotor kotor borok officer wngwi, tini chwng oro baithangni hao chwng swkrwkjagwi chwng kobolnani naiwi tongkha. Oboni bagwino nwng jotono sana muchungo, chwng khorang pal khe baksa bai ma tisa lainai. O jaga jara tini saono khlai tongnai, khainani takhuk tei bukhuksong, tini jesa party phano khlai tongdi, tini hoito BJP khlai tongdi, hoito IPFT khlai tongdi, CPM khlai tongdi, eba Congress khlai tongdi. Tini party niya, tini wngkha mo Tiprasani vote no se phaio takhuk tei bukhuksong. O jaga tini kono party ni twi chwng tini samung khaiya. Tini bo national leader ni bagwi se, nwng tini jodi Tiprasa ni tong hwnkhe, nwng jodi o hani bwsa ni tong hwnkhe, nwng bo tini o chini chobao chwng bai baksa phai manjaknani tini bo kortobyo tongo. Puilano ang joto chini takhuk tei bukhuksongno chini, tini chwng kemono party, udi party khaio, hai party khaio, ba BJP khaio, ang CPM khaio, ba ang Congress khaio, abo hiyawi chwng jotono pal baksa kaiwi o Bangladesh ni borok phainai rokno chwng chini hani, chini o tongthaini chwng borokno rwkhlai rohorna bagwi chwng jotono ma chaitok lainai. Tarik Uttor Maharanipur bazarni simi Chomoni jora himbotok rally. Tini o rally kunu political party ni rally ya, takhuk tei bukhuksong. Tini o rally hingkai o hani odhikar, chini chakri, chini manthai, beni babe ei 70, 75 bosoro ei India o chini Tripura haste o beaini babe chini manthai segwi tongmani, beni babe Bangladesh ni, beni babe Pakistan ni, beni babe Afghanistan ni, hayai oro chini manthai sokthai segwi tongmani no. Thangnai Bharat Sarkar Home Minister ni hoite kaisa notification ongkha. Ek mas ni bisingo o illegal immigrants, oboidho bhabe onbesh khai tongnai, oboidho bhabe o Tripura hawa longwi khai berai tongnai, oboidho bhabe chakri khlai tongnai, oboidho bhabe ration card khlaiwi, oboidho bhabe voter list o mung kawi, oboidho bhabe bibhinno sujog subida nawi chwngno soson khai tongmani o illegal immigrant no ek mas ni bisingo no lathi riwi rohornani bagwi abo chini demand, aboni bagwi no jotto takhuk tei bukhuksongno ang koina muchungo. Ek mas ni bisingo jodi no ei illegal immigrant hai khe ba beaini babe jekhini mekhini kwbangma khaiwi tong tongnai rokno deport, reject and kick out khai rohornani bagwi tini no choba. Chwng sai mano Teliamura sub division ni under o ei bising bising ei 5 bosoro tini nok phuto chajak nogo. Aborok boroni phai, abono identify khlaiwi Teliamura SDM o chwng kaisa phainai o, khub taratari no chwng kaisa deputation rinai. Abo karibo chwng sai mano Teliamura ni Salbagan, Hothat Colony, obo hai nini Chakma Ghat ni bising basang chini o sub division bo beaini babe process khaiwi chini manthai sokthai segwi tongo. Obono rohornani bagwi jottono nogo khoroksa khoroksa ongkhorwi chwng phan baksa khaiwi thansa khaiwi ma rohorlainai. A kok kwcharwino jotono khulumwi yapharino ani kok sama paikha. Jotono khulumbaikha. Jai Hind.